Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Проблемӕ зындгонд у, фӕлӕ иуварс нӕма ӕрцыд. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Хурзӕрины микрорайоны цӕрджытимӕ. Ӕрӕввахс сты сӕрдыгон тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ. Куыд цӕттӕ сты ацы хъуыддагмӕ Знауыры районы? Хъӕлдзӕгӕй арвыстой сӕ нӕ бӕстӕйы сӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг. Донецкаг сывӕллӕттӕм ма сфӕлдыстадон галуаны бацӕттӕгонд ӕрцыд культурон программӕ. Цардуагон коммуналон лӕггӕдтӕ, уӕлдайдӕр электроэнергийы аргъ бафидыны фарст ссис сӕйраг темӕ президент Бибылты Анатолимӕ Хурзӕрины микрорайоны цӕрджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ацы проблемӕ микрорайоны цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны. Цалдӕр хатты хъаст кодтой хицауадмӕ ӕмӕ сын уӕд сӕ хӕстӕ сфыстой, фӕлӕ уымӕй фарст скъуыддзаг не рцыд. Ныхас ма цыд ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий фембӕлд Хурзӕрины микрорайоны цӕрджытимӕ ӕмӕ ныхас кодтой, ныр цалдӕр азы уыдон цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон тыххӕй. Адӕм фадатӕй пайда кӕнгӕйӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна сӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. Ныхас цыдис цардуагон коммуналон лӕггӕдты, уӕлдайдӕр электроэнергийы аргъ бафидыны тыххӕй. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у зынаргъ. Уый фӕдыл сын президент загъта, зӕгъгӕ, тариф ӕндӕр рӕттимӕ баргӕ афтӕ зынаргъ нӕу, ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон ма уа йӕ бафидын. Газ уагъд у ӕрмӕст Цхинвалмӕ, нӕ цӕрджытӕн та электроэнергийы аргъ у ӕрмӕстдӕр 2 сомы. Газ кӕм ис, уым рухс у 2 рубля 64 копейки. 2 рубля 64 копейки. Газ кӕм нӕй, уым та у 2 рубля ровно. Да, то есть 64 копейки это довольно-таки солидная сумма. Ну, афтӕ киловаттмӕ гӕсгӕ, нӕ? Вот как вы считаете, сколько должна тогда стоить электроэнергия, чтобы, допустим, никто не сказал, что я не могу? Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй электроэнергийы фылдӕр хардз цӕуы зымӕгон рӕстӕджы цӕрӕнуӕттӕ хъарм кӕныны тыххӕй. Уый тыххӕй Энергоресурс Хуссар Ирыстоны генералон директор Гӕбӕраты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй горӕты артгӕнӕнтӕм бауадзой ӕрдзон газ. 3-4 хатт цъусдӕр кӕны уӕ потребление энергия сӕрды. Ацы микрорайоны цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны электроэнергийы аргъ фидыны фарст ӕмӕ уый тыххӕй цалдӕр хатты хъаст кодтой хицауадмӕ ӕмӕ сын уый сфыста сӕ хӕстӕ. Фӕлӕ уымӕй сӕ проблемӕ нӕ скъуыддзаг. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ иуӕй-иу не мбӕстӕгтӕ рӕстӕгыл кӕнӕ та бынтондӕр сӕ рухсы хца кӕй нӕ фидынц, уый аххосагӕй Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейӕ хӕс дары 295 милуан сомы. Бибылты Анатолий сарӕзта, дыууӕ фарсы дӕр кӕуыл сразы уыдзысты, ахӕм фӕстиуӕг. Уый та уыдзӕн реструктуризацийы бадзырд. Хурзӕрины цӕрджытӕ ма тыхсын кӕны сӕ цӕрӕнуӕтты сӕрмагондӕй сӕхиуыл ныффыссыны фарст дӕр. Да, временное жилье, фӕлӕ сӕ сывӕллӕттӕ хуискы прописка хъуамӕ уой. Они должны где-то быть привязаны к участковому врачу, они где-то должны. Ну, я детей беру, потому что дети это, ну, самое главное. И давайте, вот он живет в этой комнате, давайте ему сделаем эту прописку. Цӕрджытӕ ма президентмӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын баххуыс кӕна тренажерон зал саразынӕн, стӕй уынгты рухсы фонартӕ сӕвӕрын ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕнӕкъуылымпы куысты тыххӕй. Плиты Георгий, Зассеты Марианна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Электроэнергийы хӕс рӕстӕгыл чи нӕ фиды, уыдон ӕрмӕст Хурзӕрины цӕрджытӕ не сты. Не мбӕстӕгтӕй дӕр бирӕтӕ сӕ фиддонтӕ рӕстӕгыл кӕй нӕ фидынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕс энергоресурсы раз у 16 милуан сомы онг ӕмӕ хицӕн цӕуынц рухсы хӕххытӕй. Энергоресурсы кусджытӕн абон нӕ горӕты хицӕн уынгтыл уыд рейдон азылд. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕ цы электроэнерги бахардз кодтой, уый аргъ рӕстӕгыл кӕй нӕ фидынц, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсы» раз сӕ хӕс у 16 милуан сомы. Уымӕ гӕсгӕ ацы куыстуаты разамонӕг Гӕбӕраты Анатолий цалдӕр хатты ӕрсидт хӕсджынтӕм, цӕмӕй рӕстӕгыл бафидой сӕ хӕс. К сожалению, собираемость за израсходованную электроэнергию населением остается на низком уровне, особенно в районах республики. И еще раз, пользуясь моментом, хочется обратиться к населению с тем, чтобы платили за израсходованную энергию ежемесячно, так как мы, в свою очередь, оплачиваем ежемесячно в Российскую Федерацию за израсходованную электроэнергию. Также, чтобы Строить линию, ремонтировать линии, производить капитальный ремонт, необходимы денежные ресурсы. А у нас, значит, единственный доход – это оплата за нашу отпущенную электроэнергию. Абон фӕскомцӕдисон ӕмӕ сабырады уынджы цӕрджытӕй сӕ рухсы хца рӕстӕгыл чи нӕ бафыста ӕмӕ йӕ хӕс 4000 сомӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыдоны иу хайӕн ахицӕн кодтой сӕ хӕххытӕ. В городе очень много неплательщиков. Согласно этим спискам, которые нам выдает наше руководство, мы производим отключение всех. Кроме всего прочего, мы предлагаем тем должникам, которые вот мы сейчас находимся, мы предлагаем непосредственно уплатить здесь на месте. Мы это дело оформляем, относим в банк, сдаем, и квитанцию хранится у нас. В любой момент мы эту квитанцию можем передать тем, кто оплатил эти деньги. Хӕсджынтӕй иутӕ куы федтой, сӕ сыхӕгтӕн сӕ рухсытӕ хицӕн кӕнынц, уӕд уыдон фӕтагъд кодтой ӕмӕ бафыстой сӕ хӕстӕ. Сабырады уынджы 37-ӕм хӕдзары цӕрӕг бирӕсывӕллонджын сылгоймаг инспектортӕн бамбарын кодта, сӕ бинонтӕ кӕй бахаудысты тыхст материалон уавӕры ӕмӕ сӕ бон кӕй нӕу 10 000 сом бафидын. Уымӕн йе нахъом саби у рынчын ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй операци саразын. Фӕлӕ бинонтӕм нӕй уыйбӕрц фӕрӕзтӕ. Рухс хицӕн кӕнынц задолженностни 10 000, ма сӕ цӕмӕй бафидон, мӕ бон нӕу. Исчи уӕ кусы бинонты? Лӕг кусы, фӕлӕ куы 3 000 ӕрвиты, куы 40 000, куы 5 000 мӕ ӕрвта. Куы ибон та 2000 ӕрвыста. Афтӕ. Мӕ бон нӕ ма рухс бафидон. Мӕхӕдӕг нӕ кусын, ӕртӕ сывӕллонмӕ даринаг. Ахӕм рӕстӕджы Энергоресурсы кусджытӕ бахауынц дывӕрццаг уавӕры. Иуырдыгӕй тыхст адӕмы уавӕры хъӕуы бацӕуын, бамбарын сын хъӕуы сӕ уӕззау материалон уавӕр, аннӕмӕй та куыст йӕхион домы. Афтӕмӕй ацы адӕмӕй алчидӕр рӕстӕгыл, цалынмӕ хӕс цъус вӕййы, уӕдмӕ сӕ куы фыстаид, уӕд ахӕм стыр хӕс не рӕмбырд уыдаид. Алчидӕр сӕ хъуамӕ йӕ зӕрдыл дара, нӕ республикӕ йӕхӕдӕг электроэнерги кӕй нӕ уадзы. Ӕлхӕнӕм ӕй Уӕрӕсейӕ. Уый нын ӕй дӕтты йӕхи регионтӕй бирӕ асламдӕр, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕрдӕгаргъыл. Фӕлӕ нӕ бирӕты уый фидын дӕр нӕ фӕнды. Ӕмӕ афтӕмӕй бынтон ӕнӕрухсӕй куы баззайӕм, уымӕй тӕссаг у. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы хӕстӕ сты дӕсгай милуан сомтӕ. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ горӕты ахӕстӕттӕ расидтысты ӕххормагдзинад. Уыдонӕн сӕ сӕйраг домӕн у, цӕмӕй сын фӕхуыздӕр кӕной сӕ уавӕртӕ, стӕй цы рӕстӕг бадынц, уый сын нымад ӕрцӕуа куыд хатырон. Ӕрӕджы нӕ исӕн къорд уыд ахӕстон ӕмӕ федта, ахст адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уыдон бынтон мӕгуырау кӕй не сты. Фӕлӕ уыдон ацы хъуыддагыл разы не сты ӕмӕ фӕнд кӕнынц сӕ ӕххормагдзинады акци адарддӕр кӕнын. Фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. 3 боны рацыдис, Цхинвалы ахӕстоны чи бады, уыдон ӕххормагдзинад куы расидтысты, уӕдӕй. Абон нӕ исӕн къордимӕ мах уыдыстӕм ахӕстоны. Ардӕм ма ӕрбацыдис нӕ республикӕйы юстицийы министр Лалыты Залинӕ дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ахст адӕм домынц, цӕмӕй сын сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Бӕлвырддӕрӕй та, цӕмӕй ам цы рӕстӕг бадынц, уый сын нымад ӕрцӕуа куыд хатырон, камерӕтыл сӕвӕрой рудзгуытӕ ӕмӕ кӕм фӕтезгъо кӕнынц, уыцы фӕзуат фӕфылдӕр кӕной. Уымӕй дарддӕр ахст адӕм хъаст кӕнынц, цӕрынӕн сын хуымӕтӕг уавӕртӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Уыдон нымайынц, зӕгъгӕ, ам уавӕртӕ нӕй, цӕмӕй дзы адӕймаг бирӕ рӕстӕджы уа. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын нӕй дохтыр дӕр ӕмӕ цы камерӕты цӕрынц, уыдон дӕр сты мӕгуырау уавӕры. Ис ма сӕм ӕндӕр фарстытӕ дӕр. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы президент зоны ацы хъуыддаг ӕмӕ ӕмбӕлон органтӕм бахӕс кодта ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын. Сегодня ситуация сложилась очень сложная в нашей исправительной колонии. 11 числа осужденные объявили голодовку и уже в 10 часов не приняли пищу. До того, как они объявили голодовку, я посетила исправительную колонию, была знакома с условиями содержания. Об этом я доложила президенту. Анатолий Ильич дал указание в кратчайшие сроки подготовить вопрос и представить его, и в максимальные сроки решить вопрос разделения режима и провести ремонтные работы, чтобы улучшить положение осужденных. Юстицийы министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахст адӕмы домӕн, цӕмӕй сын ам цы рӕстӕг стӕрхон кодтой фӕбадын, уый нымад ӕрцӕуа хатыроныл, ома сын фӕкъаддӕр уа, уымӕн саразӕн нӕй. Стӕй ахӕстоны цӕрыны уавӕртӕ дӕр афтӕ мӕгуырау не сты. Что же касается ситуации вообще в целом, то условия содержания в колонии, они неплохие в целом. Об этом говорит тот факт, что в 2015 году между Министерством юстиции и Министерством юстиции Российской Федерации был подписан договор, по которому мы можем своих осужденных, которые пребывают на территории Российской Федерации, перевести в Южную Осетию. По этому договору более 20 осужденных обратились с тем, чтобы перевести их на территорию Южной Осетии. Двое из них были переведены, и они отбывали наказание здесь. Вопросы остальных осужденных сегодня рассматриваются Министерством юстиции. Ахӕстоны хистӕр дӕр нымайы, ахст адӕмы уавӕртӕ афтӕ мӕгуырау кӕй не сты. Фӕлӕ уыимӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ агъуыст кӕй у рагон. Хӕлцы хъуыддаг дӕр сӕм мӕгуырау нӕу, бон сын хӕрын кӕнынц ӕртӕ хатты. Мах нӕхӕдӕг уыдыстӕм сӕ хӕрӕндоны ӕмӕ ныхас кодтам хӕринаггӕнӕгимӕ дӕр. Иумиагӕй сисгӕйӕ та колонийы къухдариуӕгад архайы ахст адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Колонийы хистӕр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй знон ахст адӕмы басгарыны рӕстӕджы уыдон ссардтой ахӕм предметтӕ, кӕцытӕн нӕй бар ӕмӕ сӕ пайда кӕной ахӕстоны. Мах ӕрӕвдыстой ахст адӕмӕн дӕргъвӕтин рӕстӕджы сӕ хиуӕттимӕ кӕм фембӕлынц, уыцы хатӕн ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй уый дзуапп дӕтты нормӕтӕн. Ам цы тӕрхонгонд адӕймаджы баййӕфтам, уый дӕр нын загъта, ацы хатӕны алцыдӕр кӕй у куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ахст адӕм фӕнд кӕнынц сӕ ӕххормагдзинады акци адарддӕр кӕнын ӕмӕ цас ахӕсдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Организацион фарстытӕ, фермерон хӕдзарадты райрӕзт, зӕххыты мониторинг, тыллӕг ӕфснайын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл ныхас цыд нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев ӕмӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Иналӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев фембӕлд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал, районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Дзанайты Гиви, управленийы агроном Плиты Олег ӕмӕ Ир агропромсервисы сӕйраг инженер Сиукъаты Имельдаимӕ. Сӕ ныхасы уыдон ӕрдзырдтой организацийы фарстытыл ӕмӕ тыллӕг ӕфснайынмӕ куыд цӕттӕ сты, уыцы фарстытыл. Лӕмбынӕг хъусдард ма аздӕхтой ӕндӕр ахсджиаг проблемӕтӕм дӕр. Это общая оценка того состояния сельского хозяйства, которое на сегодняшний день у нас есть. То есть мы должны собрать всю соответствующую информацию. К сожалению, в 2008 году вся документация, которая была и по земельным вопросам, и по там, она погибла в огне. То есть очень много информации было утеряно. К сожалению, не проводился мониторинг земель. И на сегодняшний день вот, конкретно оценить тот объем работ, который нам уже предстоит проводить, к сожалению, мы пока не можем. Сӕйраг фарстатӕй иу уыд зӕххыты мониторингы фарст. Той техникой, которая у нас на сегодняшний день есть. Мой заместитель сейчас в командировке во Владикавказе. Значит, есть у него задача по, значит, по тому, чтобы с Северной Осетии завести сюда комбайны для оказания нам, ну, соответствующей помощи, пресс-подборщики. То есть определенная работа проводится, уже есть и договоренности в самом правительстве, чтобы мы могли подогнать к тоннелю, не разбирая их, эти комбайны. Хорз хъуыддагыл нымад цӕуы уый, ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр ӕмӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг афтӕ ӕнгом кӕй кусынц, уый кӕд фӕахъаз уаид районы адӕмон хӕдзарады сырӕзтӕн. Мониторинг хъӕуы скӕнын фыццагдӕр, инвентаризацимӕ мониторинг. Мӕ базонӕм къухты цы зӕххытӕ ӕмӕ чи кусы ӕмӕ чи нӕ кусы уыдон. Цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ, кӕдон нӕ кусынц, уыдонӕн сӕхи причинӕтӕй. Бачуон мӕ сын афтӕ куы зӕгъӕм, оламос ӕмӕ нӕ кусут, уыдон дӕр зӕгъджысты, нӕй нын техникӕ, бирӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕны, куыд ӕй бакуса. Мӕ хо разы дӕн уыимӕ, уыцы зӕххын зӕгъӕм райстам, хицауад фӕстӕмӕ нӕ райста. Мӕ Райсыстӕм ӕй, уыдзӕн нӕу, фӕлӕ дарддӕр сы. Фембӕлды ныхас цыд тыллӕгӕфснайӕн техникӕ куыд цӕттӕ у ӕмӕ арендон зӕххытӕ куыд пайда цӕуы, уыдӕттыл. Дзырд ма цыдис фермерон хӕдзарадты райрӕзтыл дӕр. Черкъуты Регина, Цӕбиты Валентина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕхсызгон хъуыддаг у не студентты активондзинад дунейы сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл. Банысан ӕрцыд абон паддзахадон университеты тымбыл фынджы хайадисджыты рдыгӕй. Ныхас цыд НАТО-йы блок кӕй уӕрӕхдӕр кӕны, уый фӕдыл. Ацы фарсты фӕдыл студенттӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ дӕр ӕмӕ сӕм цымыдисӕй байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Нӕ паддзахадон университеты уагъд ӕрцыдис тымбыл фынг НАТО-йы блок кӕй уӕрӕхдӕр кӕны ӕмӕ ацы Цӕгататлантикон альянс Уӕрӕсейы скӕсӕн арӕнтӕм кӕй хӕстӕгдӕр кӕны, уый фӕдыл. Бӕлвырд ныхас цыдис НАТО йӕхимӕ кӕй райста Черногорийы. Ацы фарст ныртӕккӕ ис дунейы политологты хъусдарды бын. Университеты студенттӕ Уалыты Яна, Туриты Алена ӕмӕ Хаситы Екатерина ацы фарсты фӕдыл бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы фарст хауы махмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ Кавказы регионы нӕ республикӕ ахсы сӕрмагонд геополитикон бынат. Ацы фарсты фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. К сожалению, за последние 2 с лишним десятилетия расклад сил на этом направлении изменился. И здесь стали появляться внерегиональные державы, которые и имели свои интересы, и у них появились новые интересы, и эти интересы должны обслуживаться, естественно, теми политическими классами, которые будут лояльны к ним и в продвижении своих, в первую очередь, экономических интересов. Южная Осетия находится на перекрестке вот этих влияний и течений, то мы не можем себе позволить быть расслабленными. Мы внимательно отслеживаем все те процессы, которые происходят вокруг нас. Тымбыл фынджы хайадисджытӕй сӕ иу нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд сӕ бон нӕу ацы фарстыл бандавын, уӕддӕр ӕхсызгон у нӕ студентты активондзинад, дунейы сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинады бахъахъхъӕныны фӕдыл. Я лично подхожу ко всему с хозяйственной точки зрения. Посмотрим. Значит, НАТО расширяется. Россия наращивает свои вооруженные силы. То есть это отказ от некоторых социальных программ, это отказ от улучшения качества жизни населения. А это вызывает всегда что? Негатив, мнение создается, что руководство государства не в состоянии обеспечить их социальными гарантиями. В свое время, когда был паритет между Советским Союзом и Соединенными Штатами Америки, этих проблем не было. Вот в возрасте вот этих молодых людей мы думали совсем о другом. Сегодня мне приятно, что они озабочены проблемами мира и безопасности. Сегодня, когда их друзья отдыхают, студенты сейчас на отдыхе, они вот собрались здесь и обсуждают важную тему, что мы поддерживаем Российскую Федерацию противодействия расширению НАТО и создаем свое мнение, то есть у нас есть уже свое мнение, поскольку эта молодежь, они своими глазами видели, что такое война и к чему это приводит. Университеты ректор Тедеты Вадим кӕронбӕттӕны банысан кодта, ахӕм тымбыл фынгтӕ кӕй хъӕуы арӕхдӕр уадзын. Я думаю, что подобного рода круглые столы, научно-практические конференции, которые будут охватывать наиболее важные политические моменты в жизни Республики Южная Осетия, в жизни Российской Федерации, в мире, я думаю, что мы и дальше будем их проводить. Хотел сказать спасибо и кафедре политологии и социологии, потому что тот круглый стол, который был сегодня, не прошел так интересно. Это в основном благодаря именно заведующему кафедрой политологии и социологии и коллективу преподавателей, которые сегодня достойно поставили свои мнения по докладам и представили свои суждения. Еще раз спасибо всем гостям. Рӕхджы арӕзт фӕуыдзӕнис университеты ног корпусы арӕзтад ӕмӕ уыимӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзысты студентты ахуыр ӕмӕ хъомылады уавӕртӕ. Уӕд фадат уыдзӕнис ноджы уӕрӕхдӕрӕй ахӕм тымбыл фынгтӕ, зонадон-практикон конференцитӕ ӕмӕ ӕндӕр зонадон мадзӕлттӕ уадзынӕн. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Аразджытӕ рывнӕлдтой нӕ горӕты фӕсивӕды уынгыл асфальт ӕвӕрынмӕ. Ацы куыстытӕ уыдон фӕуыдзысты ӕввахс бонтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты скъолайы уынджы хӕрзарӕзтадмӕ. Ацы уынгыл куыстытӕ ныкъуылымпы сты, къӕвдайы донтӕдзӕнтӕ раст-арӕзт кӕй не рцыдысты, уый аххосагӕй. Фӕндагаразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы уынг асфальтгонд фӕуыдзӕнис 10 бонмӕ. Роджы байдыдтой осынгелы, фӕлӕ джеди йӕхи оххуысӕгтӕ. Фӕндагӕн йӕ иуырдӕг йӕ иу хой фесты роджы. Мӕнхъӕлмӕ кастысты иннӕрги форс къӕвдайы дон куыд асыдай, мӕ куыд сыди, уый растарыс нӕ уыди размӕ чи рыста уыдонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын уыди ног проектон решени райсынмӕ. Цъус рӕстӕг адаргъ ис. Фӕлӕ ӕнусы вопрос дӕр скъуыдджаггонд ӕрцыдис ӕмӕ мӕн асыввахсгондты ау сомсӕн уыдысты трубатӕ. Мӕ иу дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ сараздзысты ливневой канализаци. Мӕ дарддӕр хизӕм школьный школьныйгӕй та хизӕм Джиоевенгмӕ, тупикмӕ. Мӕ асырдтам инди мӕнӕ абоны сом сывӕрдзыстӕ фыццаг асфальты цар. Мӕстӕй уымӕй дарддӕр та иннӕ уынгтӕ куыд цӕттӕ кӕной, афтӕ сӕвӕрдзыстӕм. Хъӕлдзӕгӕй арвыстой сӕ улӕфты рӕстӕг донецкаг сывӕллӕттӕн. Къуыдаргомӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ сфӕлдыстадон галуаны бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон программӕ. Ам рӕзгӕ фӕлтӕры базонгӕ кодтой нӕ адӕмы хуыздӕр традицитимӕ. Уыдон ма ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты нӕ республикӕйы президентимӕ. Уазджыты ма схорзӕхджын кодтой грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хъеуселты комы сӕ сӕрдыгон улӕфт кӕронмӕ бахӕццӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы сывӕллӕттӕн ӕмӕ абон Къуыдаргомӕй ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны се рцыдмӕ организаци ӕрцыд хиирхӕфсӕн программӕ. Галуаны кӕрты уыдонӕн ӕвдыст ӕрцыд йӕ хъомылгӕнинӕгты нывты равдыст, стӕй ма ирон национ къӕбиц дӕр. Галуаны кусджытӕ донецкаг сывӕллӕтты базонгӕ кодтой нӕ адӕм къуымбилӕй тын ӕндах куыд арызтой, уыимӕ. Стӕй хъӕдӕй куыстытӕ, афтӕ ма ирон национ дзаумӕттӕ. Уыдон сывӕллӕттӕ скодтой сӕ уӕлӕ дӕр. Мне здесь очень сильно понравилось. Я думаю еще сюда приехать когда-нибудь. Мне очень понравилось в Южной Осетии. Здесь очень свежий воздух и здесь, ну, чувствуешь себя очень легко. Донецкаг сывӕллӕттимӕ фембӕлдысты нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Елиса. Сывӕллӕттӕ президентыл сӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй, стӕй сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой фатӕй ӕхсынӕй ӕмӕ акафыдысты ирон адӕмон кафт Симд. Дарддӕр программӕмӕ гӕсгӕ президентимӕ сарӕзтой зӕрдылдарӕн фотосесси. Нӕ сывӕллӕттӕ афтӕ тынг схӕлар сты уазджытимӕ ӕмӕ сӕ бафӕндыд, цӕмӕй ма уыдон иу бон баззайой нӕ республикӕйы. Прекрасное отношение, прекрасные люди. Это просто нечто. Дети все в восторге, у нас тоже бешеный восторг. Конечно, не хотелось бы, хотелось бы в более мирных условиях встретиться, чтобы, ну, мы за вас рады, что у вас наконец-то все кончилось. Надеемся, что скоро закончится все и у нас. Мне очень понравилось здесь, ну, классные вожатые, природа очень красивая, танцами обучилась. Ну, в общем, мне очень понравилось. Я здесь подружилась и с девочками, и с мальчиками. Очень хорошо дружим сейчас. Мы будем поддерживать дружбу через социальные сети. Надеемся еще раз приехать сюда. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кӕрты та базонгӕ кодтой ирон национ хӕринӕгтӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уыимӕ. Уый фӕстӕ президентимӕ иумӕ хуынд ӕрцыдысты фынгмӕ. Уазджытӕн информацион агентад «Спутник» Южная Осетия-йы кусджытӕ балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн сувениртӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Елиса схорзӕхджын кодта сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ раздзогты грамотатӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. За активное участие в творческой жизни лагеря награждается Ковальчук Анна Александровна. От души поздравляю. Я всегда говорила, те наши друзья, которые приезжают к нам однажды, приезжают и второй, и третий, и десятый раз. Эта земля благословенная, она вас всегда ждет, а вы всегда будете стремиться к ней. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы уазджытӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сӕ республикӕйӕн та сабырад ӕмӕ размӕдзыд. Я в первую очередь, конечно же, хочу поблагодарить за вас Александра Владимировича Захарченко. Человек, который не только воюет, чтобы ваша жизнь была спокойной, мирной, созидательной, но и заботится о вас, о детях, о своих детях. Почему? Потому что вы, дети, для нас все родные, и для всех нас вы наши дети. И мы не делим детей Донецкой Народной Республики и детей Южной Осетии. Вы все для нас дети, которые должны жить в мире, которые должны расти, опять-таки подчеркиваю, в первую очередь здоровыми, умными, детьми, которыми будут гордиться родители, детьми, которыми будут гордиться учителя, детьми, которыми будут гордиться в целом нашей республики. И я уверен, убежден, что вам это удастся. Почему? Потому что я вижу в ваших глазах искру, искру познания, искру развития. У вас все получится. Тем Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ сӕ ныфс ис, кӕй ӕрцӕудзысты нӕ республикӕмӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ӕвддӕсӕм ӕстдӕсӕм ӕмӕ ӕнудӕсӕм июлы уагъд ӕрцӕудзӕнис нырыккон ирон музыкӕйы фӕндзӕм фестиваль ахӕм номимӕ Кокион фестиваль. Фестивалы фыццаг бон ӕвддӕсӕм июлы изӕры авдырдӕгыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны концерт фортепиано иронау-ы айзӕлдзысты зындгонд ирон композиторты уацмыстӕ, кӕцытӕ сыххӕст кӕндзӕнис пианисткӕ Тедеты Иринӕ. Тедеты Иринӕ у диссаджы курдиаты хицау. У дунеон конкурсты лауреат. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ Хуссар Ирыстоны дӕр базонгӕ у йемӕ музыкантгӕнджытӕ. Ноджы ма ацы фестивалы хайад райсдзӕнис ансамбль «Монзӕл». Ацы ансамблы архайджытӕ дӕр сты музыкӕйы стыр дӕснытӕ. Мӕ мӕ ныфс исы мӕ тынг хорз тӕлмӕнтӕ ныууадздзысты. Фестиваль ӕртыккаг бон сӕвдженис Къостайы цырты раз. Ӕмӕ ӕртыккаг азарджынӕн мӕхуыдтӕг ӕппӕт фестивалы ӕппӕт архайджытимӕ. Гала-концерт уыдзӕнис Къостайы цырты раз ӕртыккаг бон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 15 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 10 градусы. Нӕ республикӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл дын 5 азы сыххӕсты цытӕн уагъд цӕудзысты цытджын мадзӕлттӕ. Райсомӕй 14 июлы нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий бацӕудзӕн Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕмӕ. Уый фӕстӕ Мады Майрӕмы аргъуаны уыдзӕнис Хуыцаумӕ бакуывд. Нӕ республикӕйы фидауынгӕнӕг тыхты чи службӕ кодта, уыдонимӕ фембӕлд ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы сӕ казарма кӕм уыд, уым сын сӕ ном ӕрымысыны церемони. Фӕссихор та киноконцертон зал Чермены байгом уыдзӕнис нывгӕнджыты равдыст ӕмӕ уый фӕстӕ та ам уыдзӕнис цытджын ӕмбырд. Бӕрӕгбон фӕуыдзӕнис Ногдзауты парчы музыкалон программӕйӕ. Ахӕм ӕндӕстӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмӕлы народон фембӕлдмӕ эфиры.